Llosgiadau a Cymorth Cyntaf. Oeri, galw a orchuddio. Mae A&E yn gweld tua 300 o bobl ag anaf llosg pob diwrnod ledled Cymru a Lloegr. Bod y mwyafrif o losgiadau fel arfer yn fan ac nad oes angen unrhyw driniaeth arbenigol, mae'n bwysig bod chi'n gwybod beth i wneud os ydych chi'n eich hun, ffrind neu aelod o'r teulu yn dioddef anaf llosg. Gallwch chi gwneud gwahaniaeth trwy gofio oeri, galw a orchuddio. Dyma'r 3 cham sy'n cael eu hargymell ar gyfer triniaeth cychwynnol anaf llosg. Oeri anaf llosg o dan dŵr rhedeg oer am 20 munud ar unwaith neu o leiaf o fewn 2 awr yw'r ffactor pwysicaf o leihau difrifoldeb y llosg. Mae oeri yn lleihau chwydd a dyfnder y anaf, lleihau y poen, yn glanhau'r clwyf ac yn gwella canlyniadau. Bydd yn arwain at losgiad mwy arwynebol sy'n gwella gyda llai o greithio. Oerwch gyda llai'n gwlyb os yw'n galed i gosod y man llosgi o dan dŵr rhedeg. Gwneud hyn gyda llai'n gwlyb newydd am pob 3 i 5 munud am gyfanswm o 20 munud. Dylid symud unrhyw enwaith o amgylch y llosg oherwydd gall hyn gyfyngu llif y gwaed i safle'r anaf. Hefyd, dylai unrhyw dillad o amgylch y llosg cael ei symud cyn gyntedd â phosibl oherwydd gallen dal gres. Gallwch ffonio gwasanaethau NHS 111 i cael cyngor chychwynnol am drin llosgiadau. Byddant hefyd yn gallu dweud wrthoch chi ble i fynd os oes angen sylw meddygol. Gallwch hefyd ffonio'ch eich GP lleol neu mewn argyfwng ffoniwch 999. Ar ôl oeri'r llosg, defnyddiwch strybedi rydd o clingffilm neu dresyn difflwff a ddihaint dros y clwyf a galw cymorth meddygol os angen. Dim ond yr ardal llosg dylech chi oeri. Dylid gwneud pob ymdrech i gadw'r person anafedig yn gynnes. Trwy gofio oeri, galw a orchuddio, gallwch fod yn arwr am darparu Cymorth Cyntaf i rywun sydd wedi dioddef llosg, hyd yn oed os yw'r person hwnna yn chi eich hun. Wedi creu gan Zoe Williams, gyda credit i Christine Stiles o Queen Victoria Hospital, gyda diolch arbennig i Tony a Celia James.